Birthday da di Phil Kinzel Pascual, Crescencia Roque, Amelita Bacani, para king wedding anniversary da ri Tony and Norma Mendoza, John and Joan Ritis. Para king makapasubaling kayaduanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerry and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Jenilyn Bundalian, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Diacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Young, Dewey and Irene Remedios, Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Minerva, Concepcion, Cariza Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper and Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Elisa, Conrado, Jenny Mariano, Carmelita, Mar, Carmela, and Maria Manuela Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Jay Carion, Joshua Angeles, Rosario Gilas, Mark Henner and Jeremy Fajarit, Michelle Ann Fajarit, Arturo Torres Jr., Eliza Rose Kayanan, Mark Leo Gatus, Alan Kayanan, Jeronimo Gatus Jr., Inocencio and Mary Grace Datoy, JP and Juvie Sazon, Yuji and Maricris Sazon, Allen and Manette Manglalan, Francis Dabu, Apoles and Piches Ocampo, Amelia Soriano, Laverne and Maureen Lumanog, Army and Connie Ducut, Alvin and Grace David, Brian and Jocelyn Sibug, Romeo and Tess Lasco, Jeffrey and Mercy Rabadon, Bong and Jasmine Minaves, TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, John Alfred, April, Aliana Marie, Anika May, and Alfredo Kayanan Jr., Al and Lizelle Vitug, Titus and Ana Marie Parbo, Edgar and Reina Parbo, Nelson Jr. and Con Parbo. Para king malaguang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Terry Davis, Rufino Ocampo, Natividad Ocampo, John Edward, Mariano, Carmelita Manlutak, Ernesto Bolos, Monico Tungol, Alberto Santa Rufina, Charles Gonzalez, Rina Kayanan, Yoli Malasique, Romeo Lasco, Joshua Sam Parbo, Alejandro Coronel, Fatima Sazon, Almario Manlutak, Milagros David, Elba Kayanan. Para king kapayapan ding kaladua di Jerome, Maria, Julian, Simeon, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Gilbert, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marshall, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Evelyn Aguas, Jesus Tayag, Lydia Paule, Ernesto Alfonso, Banjo Serrano, Roberto Huang, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Lucina, Eduardo, Calma Senior, Jennifer, Rafi, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Cristina, Vivencia, Holica, Eduardo, Valentina, Parico, Eustaquio, Felicitas Roque, Catalino, Lydia Manlutak, Leonardo, Edgardo Manlutak, Tomas, Consolacion David, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Jimmy, Mirna, Pablo, Amado Ramos, Apolonia, Herminia, Hermilda, Victoria, Pablo, Felipe, Conrado, Marivic, Antonia, Jesus, Soriano, Maria Castro, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Alfredo Senior, Teresita, Elena, Reynaldo, Saturnino, Jonathan, Teresa, Arcadio, Every, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Irene, Cecilio, Maximo, Bonifacia, Diosdado, Ramon, Tikang, Adriano, Luciana, Jose, Apolonia, Among Damaso, Inco, Maria, Miguel, Juliana, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Claudia, Corazon, Alvina, Benjamin, Consolacion, Reynaldo, Santiago, Rosalyn, Melvin, Gregoria, Eli, Honorio, Marcela, George, Jose, Maxima, Julieta, Job, Karel, Joan, Clelan, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin, Dalugdugan, Tess, Zita, David, Castor, Uring Santiago, Erning Sevilla, Felix, Virginia, Cuenco, Norma Diaz, Caleb Lorenzo, Nicolas, Iluminada, Corazon, Presi, Gliceria, Andrea, Francisco, Dolores, Castro, Benjamin Labong, Elisa Gintu, Gordon Reid, Florentina Manlutak, Sani, Monico, Julio, Catalina Manlutak, Apung Aning, Victoria Ababa, Isabelo Ababa, Santiago, Micaela, Elsa, Elsa Mendoza, Albert David. At ding kaladwa king purgatorio, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. Mayap a gatpanapun pu, isane taya pu ing Sanctus. Ulitan taya pu, makiabe tamu pu king pamagsane. Misan pa pu, ikami pa mu pu kaybat makiabe kayu pu. Basan taya pu, itamu ngan pu, Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Misan pa pu, Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Ken pung Kapampangan, banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Ikanta taya pu ulit, itamu ngan pu. Makiabe kayu pu. Mike, Mike, medyo uling bayu ya, manibayu kayu, pero nya kasimple. Subukan yu naman pung tutuki karening anak, ne? Sanctus, ready? Sanctus, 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 Dominus Sabaoth. Misan pa. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Pwede yang sundu, kaybat lungub lang makibat. Sige. Okay, lungub ne kanita. Lungub la. Okay, yes, okay. Ulit, ulit. Pleni sunt caeli et terra. Pleni sunt caeli et terra, gloria tua, Hosanna in excelsis, in excelsis. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Benedictus. Itang panyara, bie ta ne karela uling masakit ya. Ne? Isu simple, karin kayu tutuki. Okay? Van, Van, Van. Bie me kang Lito. Ini, ini, dusug me. Nganu ya pa ing practice yu? Dali ta pa, ha? Ali ne pa mu, ita nang ka pa mu, ita mung Miserere Nobis ya mu ata e. Miserere Nobis, ita mu pakibat. Miserere. Miserere Nobis, Agnus Dei, buri na pu sabian, pakaluluan mu kami. Agnus Dei, ta Agnus Dei. Okay, ita pung Miserere Nobis, bandang wakas, karin kayu mu. Okay, ulitan ya ita. Miserere. Okay. Ulitan ya pati reng tau. Oh, once more. Sige. Ali, Agnus Dei. Once more, Miserere nobis. Okay? Yes. O, itang kadua, makananu ya? Makananu ya? Miserere. Sige. Itang kadua. Once more. Miserere nobis. Dali ta pakibat na. Dali ta pakibat. Lupa mu, payaslagan mu kekami, O Ginu, kekami, O Ginu. payaslagan mu kekami, O Ginu, kekami, O Ginu. Lupa mu, payaslagan mu kekami, O Ginu, kekami, O Ginu. Ulitan taya pu. Lupa mu, payaslagan mu kekami, O Ginu, kekami, O Ginu. Lupa mu, payaslagan mu kekami, O Ginu, kekami, O Ginu. Lupa mu, payaslagan mu kekami, O Ginu, kekami, O Ginu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginung sinubling mebie manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kabang kakanta taya ing dalit a pamuklat, sinubli yang mebie king panaun ning pangasubling mie, mipapatiman ku kabang lulub ku. Bakit ngayu? O balagu piling ku sinubli ku namang mebie. Uling matua na ku, balagu sana sinubli kung pasibayung mabie. At least, e ku pa pu mete, mabie ku pa. Ing Ginu tang Jesucristo, ya ing amanuan tamung sinubling mebie, uling ya ing talapanatbus, ya ing anak na ning Ibpa, ya ing tiburan nang mangabus king tau. Abe-abe tang makatipun king lagyu na, kayabe taya, e taya akakit, dapot karing pusu at kaisipan tang talasalpantaya, atsu ya, mabie ya. Sadya taya ing sarili tamu, ban salubungan taya kaniting pamitipun. Ginung Jesus, papakit mu karing alagad mu ding gamat mu, ban maging gamat mu kaming mantabe king kekang balen, at miangat karela, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Jesucristo, papakit mu karing alagad mu ding kekang bitis, ban tukian da ka karing taung mapagal at siralub, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Banal a Espiritu, papakit me ing sinugat dang katalindikangan mu, tindus da, ban antabayanan mi la ring sablang pasakitan, mipasakitan king bie, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, patawaran no ring kasalanan tamu, saupan na katang miras king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Et in terra, et in terra pax hominibus. Et in terra, et in terra pax hominibus. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, pagmulan ning sablang katutuan, ing metung a balen a misan atyu king karalumduman, mekiramdam ya king kekang amanu. Atikian ne ing kekang Anak, kabang mibabangun ya ibat king kutkutan. Pakiramdaman mu ing panalangin na niting bayung bait a balayan, at pasiknangan me ing kekang banal a iglesia, ban apakibatan na ing kekang aus. Mibangun ke sana at lumual king sala ning aldo, ban talakad arapan mu, angga potang sunlag ya ing alang angga. Iti ing aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ring Dapat ding Apostol. Nganang Pedro karing tau, ing Dios nang Abraham, Isaac, Jacob, at ing Dios ding kekatamung pipumpunan, ya ing pepaligaya king talasuyu nang i Jesus. Dapot ikayu ing peparakap keya, at kaybat sikwil ye king arapan nang Pilato, bista man buri neng ipabulus Pilato. Banal ya at mayap, dapot sikwil ye at melaus yung inawad kang Pilato antimong dapat nang mayap kekayu, ing pangabulus na ning metung a mekamate tau. Samantalang ing panibatan na ning bie, ya ing pepapate yu. Makanyan man, pepasublian neng mie ning Dios a tinggil kaniti, ikami ring babie pa tutu. Ngeni, kapatad, balu ku king ikayu at ing kekayung mamuntukan, e yu tune balu ing sablang depatan yu kang Jesus. Makanyan nang birian metupad ning Dios itang pepaulanan nang makapauna. Inyang king kapamilatan da ring sablang propeta, sinabi na king ing keyang Kristo, dumalan yang kasakitan. Inya ngeni, sumisi kayu at magbalik lub king Dios, ban luminis kayu at mipatawaran la ring kekong kasalanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Lupa mu, payaslagan mu kekami, O Ginu, kekami, O Ginu. Lupa mu, payaslagan mu kekami, O Ginu, kekami, O Ginu. Lupa mu, payaslagan mu kekami, O Ginu, kekami, O Ginu. Pakibatan mu ku sana, O Dios a makatuliran, neng keka daralung ku. King kaligaligan liligtas mu ku, lunusan mu ku, at pakibatan ing dalangin ku. payaslagan mu kekami, O Ginu, kekami, O Ginu. Ganakan yu king makapagmulala ing dapat ning Ginu karing tapat keya. Pakiramdaman na ku ning Ginu, potang keya mamaus ku. Lupa mu, payaslagan mu kekami, O Ginu, kekami, O Ginu. Ding dakal karelang kukutang, ninu ing makaibie kanwanan kekatamu? Lunusan mu ke sana, O Ginu, ing lalung maragul a tula, pagkalub mu king pusu ku. Lupa mu, payaslagan mu kekami, O Ginu, kekami, O Ginu. Payapa kung magkerak at agad-agad mipapatudtud ku, uling ika mung bukud, O Ginu, ing makaibie kapanatagan king lub ku. Lupa mu, payaslagan mu kekami, O Ginu, kekami, O Ginu. Lupa mu, payaslagan mu kekami, O Ginu, kekami, O Ginu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Juan. Pakamalan kung anak, susulat ku iti kekayu, ban e kayu mikasala. Dapot, nung atin mikasala kekayu, atin tamung talapamilatan king Ibpa. Ing talapamilatan ya i Jesucristo, ing talapamilatan a e mangabiran. Uling i Jesucristo mismu ya ing menatbus karing kasalanan tamu, at aliwa mu karing kasalanan tamu, nune pati na karing kasalanan ding sablang tau. Balu tamu king akikilala taya ing Dios, nung tutuparan tala ring keyang kautusan. Ing sasabing balu ke, dapot e na la pamintuan ding keyang utus, iti malaram ya, at ala yu keya ing katutuan. Dapot ing tutupad karing amanu na ning Dios, ganap na ing lugud na king Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ginung Jesus, gawan mung malino ring amanu mu kekami. Palablaban mu king lugud ding pusu mi, potang pakisabian mu kami. Aleluya. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa ibat king masanting a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Ding aduang alagad kanita, belita ra ing milyari king dalan papunta Emaus. At nung makananu reng akilala ing Ginu, inyang pirasu ne ing tinape. Kabang babalita ra iti, kabud-abud i Jesus mismu, atyu busal da. Ngana karela, ing kapayapan manatili kekayu. Dapot mengatakutan la, mengilabut, uling bala ra aswang ya ing akakit da. Inya ngana nang Jesus karela, bakit magugulu kayu at mikakunu? Lawen yu na la ring kakung gamat at pites, kilalanan yu king aku at alang aliwa. Tagkilan yu ku, ban akit yu, ala yang laman at butul ing aswang. Dapot yaku, antimo, atin ku antimo ing akakit yu. Kasabi na niti, pepakit na la karela ring gamat na at bitis. E la pa murin maniwala, uli na ning maragul dang tula at pangasdan. Nya kitang na karela, atin kayung nanu mangapangan keti? Dininan deng kapirasung ningnang ayasan, kinua ne iti at pengan king akakit da. Kaybat na nita, ngana karela, ing amanuan ku kanitang kayabe yu ku pa, yapin iti. Sukat yang matupad ing sablang misulat kanaku king batas nang Moises, karing libru ra ding propeta, at karing dalit. Kanita, biklat na la pamisip baru aintindian ding kasulatan. Sinabi na karela, anti kaniting makasulat, kailangan yang dumalan kasakitan ing Kristo at subli yang mie king katlung aldo. At king lagyu na ing kapanisian at kapatawaran ding kasalanan, sukat mipanaral karing sablang bansa, magmula keti Jerusalem, at ikayu ring testigu kareting sablang bage. Kapatad, ing masanting a balita ning kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Keta pung Huwebes, Biyernes Santo, kembira na kung apunsian para munye pamigunam tungkul king pamamasa king pamailasan ning Ginu. At karin ku asabi, karing taung atyu, bilang-bilangan ku ngaku ing banuang milabas. Ing tauli ku palang Biyernes Santo keti Betis aku, 25 years ago ne. Ay, kabilis na ning panaun. 25 years ago, ing tauli kung Biyernes Santo. Nandin naman, peparakit da ku, uling e na ku magmanehu, i migmanehu, kapatad neng Edlen. I Edlen, high school ya pa, sinopan na ku keni, mengumpa na ya. Ngeni mag-obra ya Pelco. Amo nganang koya na, i Elmer. Ikayu pung mengasal kekami, ana. At that was 25 years ago. Metung kami karetang tauli yung kesal. Ay, kabilis talaga. Kabilis ning panahon. Itang metung kung albe na, kayari ku ne. Mag-enjoy ku ne kay, mangalbe ku naman kareng Korean o Chinese. Chinese a pelikula, keng Netflix. Karakal a mangasanting. Neng kaya me maibug, nung atyu na ing inkompletung episode, e mu maibug patdan. No kasanting gawa. Ita pung atandanan ku, ita metung, ita yata ang title na, Amidst a Snowstorm of Love. Ana ta, kanayu na, kinua re karin king Finland. Tungkul ya karing athlete keng bilyar. Pero ing e ku akalingwan, ta metung a, kasi pu Intsik ya, dinan deng English, ba mi aintindian. Ana, time, ana pu, keng amanung English, time is merciless. Atlu yang words, time is merciless. Dakal a biasang English, ulitan yu ne mu. Time is, o, balamu ita makayang biasang English. Sikan yu ne mu, balamu marine kayu. O, time is merciless. Nanu pung buri nang sabian? Ala ya kanung patawad ing panaun. Simpleng amanu, kalalam a buring sabian. Ing panaun ala yang panayan kekatamu. Nandin bagya, panayan da ko pa mu para umpisan taya ing misa. O ngeni, meyari ne ing, ding pamamasa, meyari na la, manaral na ku. Bisa ku tali, potang bagya kanini, ing misa meyari ne, mikakawani tamu. So, time is merciless. Buri ne mang patuk na ngan. Agyang atin ka pang nangausa kanita. Timer. Tuknang ya ing timer, para ing oras kumusad ya. Makanyan ya pu ing bie ning tau. Nung ing tau e ne samantalanan ing panaun na keti king yatu para king bie mayap, tumua ya, ala yang makayang agawa. Dinatang i Jesus, simple mu ing sangkan. Tinggap na ing mate anting metung a kriminal king Kalbaryo. Metung mu ing sangkan. Migkamali kayu. Ngana ning mumunang pamamasa i San Pedro, ba, biglang-bigla i San Pedro, kasanting na magsalita. Migkamali kayu. Ing mismung pinibatan na ning bie, pepabren yang Petero. Pero e bala, e yu makaintindian ing gewa yu. Metung mu ing kailangan yung gawan. Tuknang yu ne ing kesiasen yung lub. Tanggapan yu king dinatang ne ing Kristo, ing mangabus e mu karing Judio, nune karing sablang tau. At ing kailangan oyni, the one and only thing needed, inya ngeni, sumisi kayu at magbalik lub king Dios. O ita mu ing kailangan para mibugnus ya ing bayung bie. Ing bayung bie a gamitan tamu para king mayap. Ikakayap ne ing pamilya, ning asawa, ding anak, ding kapatad, ding kaparang tau, kakayap na ning yatu. King milabas a parminggu, nung e ku magkamali, meganap itang makapangilabut a ausan dang total eclipse na ning aldo. Oneng e taya pu ikit keti. Meyakit ya US, Canada, o aliwa pa lugar. Ba't malilyaring eclipse? Ba potang mitulid-tulid la. Yatu atyu ta keti, istung ing bulan, pampanan ing aldo, akit me. Balamu retang panakap dang mata ring mabubulag. E makapagmulala yan, ninung makigawa king sablang yan? Agyu tang gawan, agyu nang gawan ing pekabiasang scientist. Binye na ngan ning Dios yan, and that is but one puling ya king galaxy yan. Atyu ta king Milky Way. Milky Way kanu balamu spiral yang pakabang makanyan. Pitu, walu tamung planeta a kakilala ta king Milky Way. Tandanan yu king metung a galaxy, karin la mibabait at mamamate reng batuin. Makapagmulala, e na abut isipan ing kabiasnan na anti kanyan. E na agyung utakan ning tau. Anya, o bakit ing tau e ne pasamasnan ing bie na keti king yatu? God so loved the world. Binye ne ning Dios ing Anak na. E ban parusan na katamu. Precisamente as a Savior, sagipan ne ing taung malulumud. Uling nung ing tau pisundu-sundu tamu ing pamanyapat marok, ing pamangalang kaparang tau, e na tuknang ing gera. O yan, Israel, Hamas, Gaza, Ukraine, Russia, tau lang tutu ding mamamate. Ding anak e ra agyung dagul, e ra agyung miras king pangabaing tau o dalaga, makiasawa at mitatag pamilya, maputut la bie. Ding tata, lulusub king labanan. E ra no akwang akit dagul pa ding anak da. Metung ing kailangan sumisi ya ing tau. Nya, isipan yu galang pu, miyari ne ing Kurisma. Itang Katoliko, kulang tamu neng kai panaun para mag-reflect. Anya nandin king misa, sinitsitan ko ring mamasa. Sabi ko, e ku imbento ini. Usuk na pu ning instruction king pamagmisa. Dapat ating lugal nung nukarin tahimik la ring tau. Mebasa ya mu munang pamamasa, bayu ikanta ing dalit a pakibat, migunam king mebasa. Kaybat, pakibatan ya kapamilatan ning dalit a pakibat. Lupa mu, ipakit mu kekami, O Ginu. Pamagsalita ne ning kasulatan, pamagsalitang Hudyo, naintindian tang lubusan. Potang ing tau mua ya keka, e ne papakit ing lupa na keka. Ale, potang atin tang kamuan, kasi masagnan me keng dalan, kumanyan ya. So ngana wari ning Salmo, O Dios, malunos ka sa rugu kekami. Kasi nung e mu ke saupan, e miasalese ing bie mi. That is the meaning. Nya ing pamanyimba ta kene, e pu para kekaming pari. E uling kapadya ing manaral i Father makanyan, manayan ya ing akakit yung pisamban. No, dinatang ta keti, metung yang isangkan. Bisa tang mikapanaun, pandamdaman taya ing Apung Ginu magsalita king balang metung kekatamu. At bang kanita mika-chance tamung magsalita kaya, mangamanu kaya, ibat karing pusu tamu. Anggang e tamu agagawa ita, ating kulang king pamanyimba tamu. E pwedeng pangadi taya metung a tau, kailangan ya mismu, biasa yang mangadi, biasa yang mamaus, king Apung Ginu. Ing pamangadi, e dakal a Bapu Maria, Ibpa mi, o mangakabang pangadi, ing pamangadi, pamakisabi ya king Apung Ginu, king sariling amanu. King kakaduang pamamasa, i San Juan, sinabi na, "Susulat ku kekayu," ana, "ban e ko mikasala." Dapot nung ating mikasala kekayu, tandanan yu ngana atin tamung talasaup. So, ita, ita sinabi ku, e miyari ing Kuaresma. Nanu ya wari ing Kuaresma? Pamanisi yang kasalanan. Ale? Pamanamin ya karing kasalanan tamu, pamanyawad yang tawad. Akakit ya ing misa, magumpisa ya, sadya taya ing sarili tamu, aminan tala ring kasalanan tamu, sisian tala, Kuaresma ita. Aintindian ye pu, masasdan ku ata. Ing kabaldugan ning Kuaresma, pabanua ya, e na kata lakwan. Kasi ala tang patugut magkamali. Kalupa yu keng pamilya, keng asawa mu, keng pengari mu, "Sorry na ne, ma. Sorry na ne, abe, apagtasan da kang boses." E makanyan ing bie ning tau. Istu namang minyad kang pepadispensa ka king Apung Ginu, king asawa mu, kang ama mu, king anak mu. Nanung malyari, mibalik itang masanting yung pami-relationship. Pero anggang e ka minyad tawad, anggang e na ka pepatawaran, masukal ya lub keka, alang peace, alang kapayapan. Okay, so remember that, atin tang Jesus. Balu nang Jesus. Uling oyni, anti yang babala. Ita nganang sasabing balu ke ing Dios. Dapot e na la pamintuan ding kayang utus, iti malaram ya, ala ya kaya ing katutuan. Bayu ing sabla, ing amanung kautusan, English, commandments, malawak ya kabaldugan king salita ra ring Judio, atlu ya kabaldugan king salitang Kapampangan. Muna, utus, commandment, kautusan, 10 utus. Kakadua, tuntunan, tuntunan, instruction. Kakatlu, kausukan, advice. So, nanu la man deng sinabi nang Jesus? Nanu la man detang alimbawa nang Jesus a pepakit na nyang mabie ya? Commandments la ngan deta. Kausukan la, tuntunan la, utus la. E wari sinabi na, "Love one another as I have loved you. A new commandment I give unto you." Bayung kautusan ing babie ku kekayu. Kautusan ya, kausukan ya, tuntunan ya. Ustu la man agawa ta ita. Ba, ing yatung kasalukuyan, ing pamilya yu, ing surroundings tamu, maging paraiso, maging paraiso ya. Sali sa ing bie tamu, mako ngan ing gana-ganang sigalut. Anya, i San Juan kasimple na ing sinabi na, "It's not true that you know God if you don't listen to Him and follow His words." Kasi nung e me pamintuan, malaram ka. Agyang balu me ing sinabi na. Ale? So, mipangadi tamu ne. Alang exempted keni. Dapat ikeng pari, obispo, papa, madre, et cetera, et cetera, manimuna kami. Dapat modelo yu kami. Okay, tauli lang punto. By the way, can I have my small bag, body bag? metung pa pung sinabi na ning Papa, panikawanan kung gawan, Papang kasalukuyan, maging simple na kayu mu, ana. Aku masaya ku, ikit ke ing monumento yu, simple ya. Alang dakal a bulaklak. Kasi reng bulaklak ini, no kamal. Nya atsu ku keti, machichabi kanita pa, ha? Ini ba ku? Machichabi ing 80. Dinalan na libu, gayak mu. Aro, metung a tauling sinabi ning Papa. Neng kayang Papa tamu, simple ya namang makamanu, pero diretsahan ya. Ikong pari ngana, e ko ngana mibablas, balamu fashion show model. Karing kekong piblasan, neng magmisa kayu. Kasi pu siguru, yang Papang yan, atin lang kinuwentu kaya, Roma, atin pung metung a special tindahan imalan para kareng pari, monsignor, et cetera, et cetera. Singkasanting a imalan. Seminarista la pa ngana, pili nung pili karing mangasanting a imalan, ana. O nya aku, kalyan yu ku, ining susulud ku ngeni. Maili kayu, ining susulud ku ngeni, imalan ku pa inyang atsu ku Betis, 25 years ago. Ining istolo kung ini, sing nena Coronel, ampo itang kapatad nang Madu, Guevara, dibuhung gamat, anggang ngeni, gagamitan ku. So, atin dapat lunto king kekatang pangaKristiano. At yapin ing mas maging talapatutu na kata sana ning Ginu tang Jesucristo. Ining ebanghelyo, pota ya pansinan, anti ya kanini ing akakit ku. Ding aduang alagad, ibat Emaus, pauli la rin uling malungkut la, pete re ing Ginu king krus. Pero, inantabayanan na la ning taung e ra akikilala, yapin pala i Jesus. Inyang salangin na la, iya ing mamirasung tinape, purmeru, paliwanag na ing kasulatan, tunggal ditak, akilala re Jesus. Kaybat mitda ya karela. Mibalik lang agad-agad Jerusalem, o ini ngeni ing mebasa. Delita ra ing milyari king dalan papunta Emaus. Nung makananu ring akilala ing Ginu, inyang pemirasu ne ing tinape. Surprise! Kaybat na ning ini, dinatang ya mismu i Jesus. Nanu kaya ing buri nang payabut San Lucas a makigawa king ebanghelyung binasa ta? Para kanaku, king simpli kung pamanintindi, ya ini. Ing Ginu pepakit yang sinubling mebie karing alagad na inyang panaun da. Dapot kekataman, daratang ya busal tamu. Dakal a dakal e taya papansin. Dakal a dakal e taya aulata. Pero atyu ya. E naman e gana-ganang alagad nang Kristo, pepakit ya karela kaybat nang sinubling mebie. Itamung alagad na ngeni, bista mate taya ikit, paniwalan taya at kaluguran taya. At king kekatamung kapagmasusyan, kilub na ning misang tatagunan tamu. Agyang pari ya ing manimuna, dapot i Jesus yapag ne ing katawan at daya na para kekatamu. At bayu ita, ing amanu na, ing amanu ning Dios ibat king lumang tipan, paliwanag ne, ban ding pusu tamu at pamisip, mibuklat la. So, kaluguran kung kapatad, mananu na sana, tunggal ditak, karing kekatamung pamitipun, karing misa, panamdaman taya king tahimik nang panyatang, e na akakit ning mata, pero panamdaman na ning pusung Kristiyanu. I Mother Teresa, metung a santa, king panaun tamu. Atin kung abasa king sinulat na, likwan nang ditak a kasulatan. Tungkul ya king silence. Tungkul ya king katahimikan. Wari sabi ku, kailangan taya ing katahimikan kilub na ning misa. King amanung English, ana sasabi, ing bunga na ning katahimikan ya ing panalangin. Pota nung tahimik tamu, makapangadi tang masalese. Ing bunga ning panalangin naman, ya ing kasalpantayanan. Potang makapangadi tang masalese, lakwas yang titibe ing kekatang kasalpantayanan. Katlu, ing bunga na kanu ning kasalpantayanan, ya ing lugud. Ing taung tune sasalpantaya king Dios, e malyaring e ne luguran ing Dios at kaparalang tau. Ing bunga na ning lugud naman, ya ing kasuyuan. Potang ing pusu mu mipnu yang lugud, alub mu namung mamatula ka king kapara mung tau, king asawa mu, karing anak mu, karing matua mu. Katataulian ngana, ing bunga na ning kasuyuan, ya ing kapayapan. Tuki-tuki la ring simbitla nang bunga. Ulitan ke ne, amanung English. The fruit of silence is prayer. The fruit of prayer is faith. The fruit of faith is love. The fruit of love is service. The fruit of service is peace. Kalupa ning sinabi nang Jesus karing alagad na king ebanghelyo, ing kapayapan miyabie sana kekayu. Kapamilatan ta sana, kapamilatan na ning sinubling mebie atyu kekatamu, maging panibatan na kata ning kapayapan king metung at metung. Amen. Anting pakibat, abe-abe tayang ipasiag ing kasalpantayanan, ngatang sumabi, sasalpantaya ku king Dios. Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu, ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Kapatad, kaniting panaun ning pangasubling mie, mananu na sanang panamdaman taya i Jesus atyu busal tamu, e mu potang mititipun tamu para king Eukaristia, but nune nukarin pa man atyu tamu king obra, king pamilya at aliwa pa. Katang sumabi, Ginung sinubling mebie, antabayanan mu kami. Ginung sinubling mebie, antabayanan mu kami. Ginu, pagkaluban mung sala retang e makibalu keka, bustan mung makiramdam la kang Apostol Pedro at king kekang Iglesia, kabang patutu la king pamanyubli mung mebie. Inya ngaming manalangin. Ginung sinubling mebie, pakiramdaman mu kami. Antabayanan mu kami. Ginu, patawaran mu ring mabibie king pamikasala, bustan mung makiramdam la king apostol mung Juan at king kekang Iglesia, samantalang tuturu ro ring kekang kautusan. Inya ngaming manalangin. Ginung sinubling mebie, antabayanan mu kami. Ginu, pagdala mung tetagan detang masisira lub, bustan mung makiramdam la karing alagad ning Emmaus at king kekang Iglesia, kabang sasalita ra nung makananu ra kang akatabnu. Inya ngaming manalangin. Ginung sinubling mebie, antabayanan mu kami. Ginu, manatili ka busal mi a kekang balayan, bustan mung makiramdam ke king makasulat king Biblia dikil keka, at bustan mung amunan na kami ning kekang amanu. Inya ngaming manalangin. Ginung sinubling mebie, antabayanan mu kami. Ginu, manatili kang kayabe ring sablang pakamalan at ipanalangin mi, pakiramdaman me ing kekang Iglesia, kabang panalangin na la. Inya ngaming manalangin. Ginung sinubling mebie, antabayanan mu kami. Tanggapan mu sana, Ginu, ding panalangin mi, antabayanan mu kami. Gamitan me ing upaya ning kekang pangasubling mie, ban sagkan mu ing pasari ning kasalanan ning yatu. Nung nukarin ating pamilaban-laban, itubu mu sana ing kekang kapayapan. Ampatan mu ing nanumang gera, nanumang kasakitan a daralanan da ring tau, lalung-lalu na karing kekeng pamilya. Iti ing aduan mi uli nang Kristong Ginu mi. Amen.